Met ke nelitum akaprek asai angdeng kali, akaprek agenda kali. Meghalaya State pen Karbi Anglong interstate boundary aputhak, ahoi adui aputhak, lapen ke Nagaland, lapen ke inter district ahoi adui aputhak si nelitum chingvai chingsailo. Lapen dak ke abang ke political party Karbi Anglong kedo-an, lapen student organization kedo-an, lapen civil organization kedo-an, lapen ke dak intellectual kedo-an, lapen ke abarim MP Doctor Jayanta Rongpi pen chenglok, Doctor Mansing Rongpi MLA abarim pen chenglok, penan song kedo-an pen chingvai chingsai si je nelitum pini abang ke rai ponlo je dak Assam government pen kethik pon a committee Pijush Hazarika laso ahoi adui laso kapachunji pu committee abang ke deng ponlo lapen chingki chethan nangpo pensi pachun nangpo. Ilitum a-boundary ke 1951 pensi ilitum abang ke Government of India notified boundary do, lapen ke natural boundary do, pu lahai ateng pensi nelitum abang ke adui ahoi aputhak ke halaso ateng pensi long nangji pusi pini cherailo, lapen ke chekroisarlo, laso ateng pensi chingki chethan pensi, laso adang ke permanent solution abang ke hala 1951 lapen 1969 Meghalaya State Reorganization lapen ke full-fledged state kipi ahut 1971 Meghalaya State atum aphan kipi ateng pen nelitum aphan Survey of India laso kehok pon 10,434 square kilometer alongle laso abang ke laso atengsi dothot nangji pusi cherai ponlo lapen chingvai chingsai pensi laso alam ke abang ke pijut nangpo pusi nelitum abang ke budi suri chevilo. Lapen non suluk sudak dak Meghalaya along dak Langhemphi pen chenglok Khanduli along la Khasi atum ba Jaintia atum vang pen inut banghini atum aphan apran karnuji aphansi alanglitum abudi kanglim pen keklemji aphan kabor-i abangphu bangphi atum aphanta pini itum house pen condemn ponlo lapen lason keklemkledetji aphan, mo non aphi lason asai angdeng kapavedetji aphan nelitum je dak border Vigilance Committee pu nelitum pini pen hok ponlo, nelitum thik ponlo. Hadak local atumsi dopo, hadak local atum pensi jara birta pen nangpelepo, laso ateng pensi nelitum kapachunji aphan nelitum bor-i ponpo pusi nelitum pini abang ke dak sai angdeng pen report.